Salom horas madihita saluhutna ruas nihuriata HKBP Resort Cimanggis moleatema di tuhata ala di leodope di hita hahipason bui hita melaksanakan pertandingan atta yang walaupun live streaming dan terbatas satta alani akan namasa alani borginon tamado hita memuji pasangap goarna nabadiai di bagas tabe suang songoni nang di gerejaon adorang sota mulai pertanyaan ata perjolo kami mengido maaf susude ruas nihuria sian kami parhalado ala terlambat hita memulai pertanyaan tahun mohon maaf ala adong sautik gangguan teknis udut namuseng di epistel ta'anon tasiapon sian parjamita bidu 10 ayat 10 sahatu ayat 15 tajaha jalata ma sian bibelta atong dihamu amanami sude ruas nihuriata asa tapukka pertanyaan atta borginon martangyang mahita di bagasan rohata satokin martangyang mahita amen. Maredde hita sian buku ede nomor 510 sada ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tumopalangi dohotan on amen songonodo di dok Tuhan Yesus yang gopoda na diau dangau na punasa poda ni na marsuruau doi
Molo adong manang ise nama bayan lomo ni rohani amai, botoon ni ido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuhata honisian roha-rohaku sadiri, songon nanidok ni surati, akabatangaik na mangulu do, mabaor sian pamatang ni naporsea diau, haleluya martangiang mahita. Ale tuan debata pargugu na sohatu dosan, nasokal jalan abonar, dialohodo nagijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani ihu pangido hami tuho, saya ramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobo jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredeta. Epistel turpuk di pertanyaan ta bornginon ima daga besongan patujulu di jamita ima di natar surat di parjamita sian si Salomo biddu 10 ayat 10 sahatu ayat 15 parjamita sian si Salomo biddu 10 ayat 10 sahatu ayat 15 molo nunga dapot tajahama margati soring songonom madidok dising molo dung matultul takke dibahen manangise jaladang di Garut babana ikon mangasahon gogo nama ibana manalikon alai namar hasiakon hapistaran ido nadumenggan molo mamurgut ulok tuangan sohona tabas dangbe marlaba hapandean ni panubuti lomoro hani pinggol ubege pakatayon ni halak napistar alai bibir ni halak naoto mamodut ibana sadiri mula ni pakatayon ni pamanganna haoto-odo jala ujungna hata lean sabingdo sai di padiak-diak halak naoto do hata-hatana dang diboto jolmai manang aha nama sasugut tungise ma pabotohon tu ibana manang aha nama sa dung salpu ibana hangaluton ni halak naoto mangalojai ibana sadiri alas sodiboto topotonna dalan tuhuta ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala na upeopsa amen maredeta
pasada rohata martangiang mahita sini roha madihamu dohok dame nasian debata ama dohot nasian anak na Tuhan Yesus Kristus imana mangaramoti hamu saluhutna. Amin. Parita nauli di parsaurata di bagasan Bodarion Yenet sian Evangelium Lukas 2 ayat 40 sada Rodi ayat 52 Pengonom hatana di sini. Jala ganup tahun lahodo natorasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dung marumur ibana 12 tahun rapnakko do nasida ongon nasomal di pesta. Asa dung diradoti nasida akka ari rayai inalaho mulaki nasida kalma Yesus dak danahi di Jerusalem topa motoan ni natorasna iripu nasida naung rap dohot dongan sauduran ibana. Jadi didalani nasida ma parsadarian mengalului ibana di tonga-tongan ya katodong dohot dongan dung sojupang nasida ibana mula manasida tu Jerusalem laho mangalului ibana salpu toluari dapok nasida ma ibana dicoroi hudul-hudul di tonga-tongan ya kaguru tumangihon hata nasida uhud manukun-nukun tarkalomong bedo nasida upiki hatana ibahen torus ni rohana dohot akka alus pernida ibana kok do rohana sida jala dipakulingi inanai ma ibana wasa di baheko songoni tuhami berni do wahab hami dohot amak mangalului ho pedidok matu nasid wasa pola luluam muna ah yang diboto hamu napatut ahu di bagasan bagas nidama aidang diatu sinasida hatanan idok tu nasida laos tua do ibana rap dohot nasida sahatu Nazaret jala pangoloi do ibana di nasida ai di peop inanai do sude nama sai bagasar rohan jadi lam gadda matorus ni rohan itu ang daging na lam dihalomoho debata jolma ibana itu Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus isada ari au hami mardalani rap dohot akan aposto bulung adong di Medan larut kami na mardala-dalano di kota Medan tu hampir tu berasta isi yang larut kami na alang atung bagas borngin marro ma teleponnya kana torasna manukun di dia doha munuaing toak kaya nakon non ale dong masahala sian na poso odang adong manalepon ibana jadi sinukun ay hoan odang ilului na toras mo ho ningot tu ibana sutung diorai hoan non ningon dungi cepek do ya lusibana molwao do amang di jabunami molo seddo dodang tari dai lului molo au dang tari dang pole lului ninna cepek dua lusno nale macai bagas ni lapatan bohado tutuate jala mungkin sada contoh do isian godang contoh di tonga-tonga ni keluarga nungalam torop akan atoras dang maparrohaonya anakonna dang diboto tu dia anakonna lap dang diboto ahadi ulahon ni anakonna aloy boy sonang modom na torasna mungkin gabe pergumula do dihita saluhuna lumobi di hamajuon ni revolusi industri
4.0 na satokin nai masuk tu 5.0 bohado tu akka keluarga majamot to nakayanakon dia mo kamanginang diturpuk tabornginon cerita songo dia si Joseph doho si Maria pakodang godakon yanakon na ima Tuhan Yesus. Di tradisi Yahudi somalna tuluhali nasida ikoborha do rosya nakapangaratoan mula tu Jerusalem madohoti pesta besar di Jerusalem. Adong mana ginoran na pesta Pentakosta, adong pesta Paskah, adong pesta Tabernakel. Allah yang keluarga si Joseph di son di paadar mungkin sehari satao do nasida mulak tu Jerusalem. Jala diulahun nasida doi rutin. Dina mulak nasida dina sahali si Joseph rabdoho si Maria dibuan yanakonna ima Tuhan Yesus. Jadi somal doi sahali satao marom masih nakahuta pangaratuanna jala rak merdala do sude nakok tu Jerusalem berarti adong maarak-arakan nabalga sian huta nabi lau tu Jerusalem madohoti pesta hari raya Paskah. Didok dung sae pesta Paskahon madok mula manasida. Pos do rohani si Joseph doho si Maria naung rap sadalanan nasida doho Yesus dinana mulakon. Udok nakaning torok do jolma biasana namerdalan jala bergerombol-gerombol do nasida. Somalna akaparopua do dana ibam may di jolo dungi akabawa manang ama di pudi. Jadi di perdalanan mulakon horoa di rohani si Maria narak bapak nadora si Yesus ina rohana. Roh si Joseph narak omak nadora Yesus ina rohana. Pos marohane halaki naung sadalana don Allah sida mulak. Alai sahak mana sida tu inganan paradianan. Meredi sude gerombolan nina merdalanon. Disima dilului nasida ternyata dang jupang na Yesus. Persadarian nasida mangalului di gerombolanon alani gudang ni jolmai dang jupang Yesus. Alani diputuson nasida ma mula tu Jerusalem ai dia tong nasida ngatinggal be Yesus di Jerusalem. Boy do kamanginang bohara tabayakon. Nasida natoras na makilalahon. Nung atung dihadihaon nasida di anakon non nasutaridon. Mungkin alah pikiran na sotung na ditakuk panamud doi, sotung na lilu doi, sotung na adong dia idalan ni naking ni narohana. Mula manasida di bagasan godok ni roha di bagasan na busisau tu Jerusalem. Dung sahak nasida di Jerusalem didok berarti hiratuluari dung peristiwai. Di ida nasida ma Tuhan Yesus tongon hudul-hudul di jolo ni bagas joro. Mananginang ya kaguru Yahudi na patorang torakon taringo tupati. Ditiki di ida nasida de Yesus pasti bercampur aduk do pakilalan na antara las rohana tarsonggok nasida dohot kesal. Kesal ala bahasa dang ipa buada danahon nesod do peibana. Las rohana ala disod do peibana. Ala ya kamanginang tabereng ditikidung di ida Yesus di jupangi nasida di pebuan atau rasnodo songo dia ma bosani rohana bernik nati nauni nasida na mangalului dak danai di do omak na nakaningan imasi Maria boasa di baik kosong oni tu hamianaha bernik do wahab hami dohot amangmu mangaluliho. Benar-benar digambarkan perasaan orang tua yang kehilangan anaknya. Mereka begitu was-was. Oleh karena alai tabereng alus ni Yesus didok dia obak pulusiai boasa pola luluam muna au.
molo ta perhadap pun nama sau di partikianon mungkin molo akan tuan waing ngaulu tung tok ulu na marnidasa bahasa hudok ay ngalu jana sida mangalului sampai berhari-hari hapi du jupang alus nindak danahon itori dok muse bahasa duluan muna au alai tung pesongoni takas to didok disi dang dia tu sinasida hatane na didok ni Tuhan Yesusi tung pedang dia tu sinasida anggo si Maria songod dimulanay do dipeop di bagasar rohana akka nanidok ni Yesus alanga di boto ibana mulai sian naneng sorang Tuhan Yesus merhite suru-suruan narotu iba dungi singkat cerita rak mula manasida doh Yesus sahat tu Nasaret mangului na tua-tuana dihamuna kamanginang sian baritaon ahado nanaing si parasya jarata di partikianon sia turpohon boy madong tolu odol honoton di bagasan bornginon na parjolo parrohahon perkembangannya kada danak didok naking umur ni Tuhan Yesus 12 tahun di tradisi ni Yahudi moladong bawa 10 tolu tahun ngaikon dohot ibana mangihuton madalaton sude patik dohot tradisi ni halak Yahudi songon na niulahon ni sahalak na dewasa asa umur 10 tolu tahun tergolong dewasa may dinasid di baheni nuaing umur ni Yesus 12 tahun berarti 2 tahun naronay ngaikon ulahonon ni ibana sude tradisi ni Yahudi isikop dohonot tama ngadiranap ditatap si Joseph doh si Maria tu si omma tahun na 12 tahun naro ikon ibana ma secara mandiri mangulahon alani iko persiap pononna mulai sonare odo na niulahon ni natua-tuana dibereng songod dia perkembangan ni Yesus dohot kebutuhanna laus tusima diulahon nasida tidak danahi asa songoniman yan ditonga-tonga ni parnguluat ta si partikianon sudah kan atoras benar-benar ma parrohahon pertumbuhan perkembangannya kaya nakon dang say holan angaho pasikolahon ibana ay gudang no songoni pasikolahon urusan ni guru na may disi manang nabuha may non na mula dada na ho sa sikola manang say ba na di kelas na tung soya disukun songod dia na ni persyajaran ni anak danakon manang dilao di pataru tu sekolah minggu alai mula dada na kosya gereja soya disuku dada nahi manang naahay persajari mana di gereja dang say holan manuru borhat manang pataruhon nasida alai ko benar-benar maparrohahon songod dia pertumbuhan ni nasida aha kebutuhanna di dia kendala ni nasida ikon adong kepedulian lumubi nuaingon ikon boydo gabe parrohahonon yak kanatoras mabay seimbang tidak danahi dang say holan IQ na tibo dang say holan intelligence quotient non kecerdasan intelijensi non na tibo ibay kursusan sudi bahasa di boto sudi parbinoto di boto alay dang di hari koton IQ na manang SQ na emotional quotient manang kecerdasan emosina dohot spiritual quotient na kecerdasan spiritual na kecerdasan kerohanian mulut tabiring do gereja secara khusus agak katinggalan do hita doka agama naasing ibae do kada danahi khusus belajar taringo tu ugamona kita dang paling olam marguru malua ipe mulai dukung natorasna udok mulai dukung natorasna olo do soni misal naot di huriat hari minggu pertemuan perdana parguru malua dok natoras ngadong natoras nama dok saya dah memahami roda mangnin wah do soni ngetur di stil sahalak naro bereng si Joseph do si Maria ayah dan ibu memiliki tanggung jawab yang sama atas perkembangan dan kebutuhan anaknya. Jadi unang bemasa di huretos songonya kamangena. Hari Minggu molarong dak dana nananeng malua roa matai roi natai. Molo neng ujian lisan ikor roa matai roi natai.
ase bereng dak danahi go ulau munai luar alaikon roha mutuson alania riko doon. Jadi bereng ibana riko dia do HP ulau non namar guru maluon. Meradu tadi ko bapak kodu lonna, ita di ko noma kodu lonna. Alani ibana pe tergerak mama karikoton. Asa sahalina ikon gawe tanggung jawab ni natoras amatai do inatai maparrohahon perkembangan ni akadak danak nong pinasaha tu ibana. Huhut naking hodok iko berupaya kanatoras menyeimbangkan antara kecerdasan intelijensina, intelektualna, kecerdasan emosina, dohot kecerdasan spiritual. Na paduahon nabo idota sa turpuhon ima girgir mananginangi hata ni debata. Didok nakaningan ditikidung jupang Yesus. Yesus sedang hudul mananginangi aka guru di bagas joro huhut manukun nasida. Jadi adong di mana peran di pataridahon girgir mananginangi hata ni debata. Mulai dok hudul mananginangi berarti pataridahon di tempat ton ibana diri naga bisa halak sisean na burju manangihon aka persiajaran na pinasaha tu ibana. Jalai dok mungkin cara pengajaran satiki adong diskusi boy disukum murid nai guru nai dungi patorang-torang guru nai. Jala luar biasa do didok disi tarhalomong donatoropi mernida Yesus merhita kasuku-sukun nai. Disomma di pataridaho Yesus memang ngadi boto ibana haduan ibana gawe guru tu saluhut halak mengajari dia do dalam hasitongan na hinalomohon ni rohani debata. Alani hudul mananginangi gawe sada gaya hidup mau dihita ahlak Kristen. Totong masihol tumangihon hatani debata, mangguruhon hatani debata. Ay taboto takas ay siyan na manangihoni do roha porsiaon. Mananginangi di hatani Tuhan debata. Asa naing ma molo sudehita ringgas mananggirgir manangihon hatani debata dang marpepeng beha porsiota. Molo pamatang taon secara jasmani lam matua ikol lam tang nang haporsionna. Unang ngalam matua umurna alay haporsionna lam jepek. Balik sa molo lam tang hita matua naing malam tang dohot haporsion. Girgir ma mananginangi hatani debata ay hatani debata do na manugu-nugu hita di bagasan hati goran. Didok di 2 Timoteus 3 ayat 16 tu 17. 2 Timoteus 3 ayat 16 17. Ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamodai mamicang pauliulihon manugu-nugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadengkan. Segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah memang berguna untuk mengajar, berguna untuk memperbaiki kelakuan, berguna untuk mendidik kita dalam kebenaran supaya kita tahu bagaimana melakukan perbuatan-perbuatan yang baik. Sahalinai di nomor 2 ikon girgir hita mananginangi di hatani debata. Nabatoluhon o manaparpudi hauduhon manang serep ni roha. Di ayat 50 sadai tarida do di pataridaho Yesus do diulahoni bana do patik palimahoni. Ay doho do Yesus mulak tu Nazaret. Tung paido ibada nak kaningan ibagas nidamang do inganak kuninna alai de 50 sadai rap do Yesus tuat dohot si Joseph nang si Maria natoras. Adong di ibana hauduhon. Tung pe anak ni debata do ibana alai uduk do ibana tu natuatuan. Sahala raja do ibana Mesias ibana alai uduk do ibana tu natuatuan. Asa memang disotaida lam tibu parbinotuanon ikol lam tu serep na do hita jala gabi pangului tu kahalak. Songon na nido ni ilmu padi ido semakin berisi harus semakin merunduk. Molo lam matua lam godang parbinotoan na ikol lam marserep ni roha ikol lam marpanguluyon marhauduhon dia kaulaon nadenggan manang ulaon na tama. Asa tu akana matua dang dohonon di mana ma ngana tua-tua au dang siajar biau dang be alai ko torus marsiajar
unang songon edok nilawaki ate itikimate adong naman nidang ale-ale na anggo na tuwa-tuwaon gudang dosingo to sianon dungi do ibana alay saya pedang adong sitiruon unang mamasa songoni mululam matua ikolam gudang sitiruos sa iban manang akan aposo magabe anggap enteng, tidak peduli dengan pelajaran, tidak peduli dengan nasihat dari orang lain. Sadok ikol lam gaddama torus ni rohatta nang dagingta lam dihalomoho debatahita lasongonima dihalomohon dongat colma. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat ma alih Tuhan dihatam nakutangiho kami di bagasan bornginon mangajari kami asa totong rade kami ditoru ni panugu-nugumu di ngulu namyon marhite na totong huradoti kami maparrohahon aka halak na di humalia kami lumobyak kanatoras na maparrohahon aka perkembangan do pertumbuhan ya kayanakon nong pinasahat mutu nasida jala sude hamion girgir manangi-nangis ya katami ay huboto kami hatami do na mangajari kami dihasitongan doho dia kaulaw na denggat jalanaing masude hamion marhauduhon totong di bagasan serep ni roha molo di loso hamin waing tibo parbinotuan nami alay naing malam mar serep ni roha hami ay disido huhilala hami ho Tuhan nami manugu-nugu hami asa sahat hami tu hari pason gabi halak ma naolo mahami ali Tuhan totong bertumbuh secara jasmani secara spiritual di tonga-tonga ning ulu namion jala lam dihalomoho debata hami lasongoni malam dihalomoho donga jolma ali Tuhan todim todi porbadia mana mangurupi hami laho mangulaho katamon di ngulu nami atong ramoti mahami saluhuna doho sudi ruas ni huriam nama dohoti partangyangan di bagasan tikion secara live streaming di bagas nami ganup go hilas ni rohanami ali Tuhan tabay di hami gogo laho madalani ari-ari ni ngulu nami di bagasan sabor hinope upasahat tami mangulu nami saluhuna tuho Tuhan asa mangulu manang mate rab dohot ho mahami amin. Marede mahita sian bukuede nomor 184 ayat sada. Ale Tuhan Jehovah debata amanami debata nahusobahami marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus puji-pujian dohot hamoleteon male Tuhan hupasahat rohanami tuadopamu nabadiai di siala asi dohot holong ni roham ale Tuhan nang madongani hami mulai sianari-ari nami nang salpo terlumobi ma ale Tuhan di bagasan sadarion ima nang madalaton saluhut aka aktivitas nami ale Tuhan didongani ho hami ale Tuhan boy hami sahat ro ditikion di bagasan las ni roha terlumobi marhahi pasok kami ale Tuhan dang alani gogo nami dang alani parbinotuan nami dang alani hamoron nami ale Tuhan tungholan alani asi dohot holong ni rohamdo ale Tuhan debata aman nami di namar pungudo hami ale Tuhan saluhut ruas ni HKBP Cimanggis marhite pertangyangan na pinatu panihuriam melalui live streaming
Toktong mahu pasahat hami ale Tuhan to di nami tuho. Asa homa ale Tuhan nang madongan hami. Siya na mamuhay ng kaning sahat rodi tikyon. Tuhan de bata aman nami nung nga hubigi hami ale Tuhan hatam na badiyay. Naong pinasaha ni padita nami ale Tuhan humukop pami sa luhut ruas ni HKBP Cimanggis na mengikuti pertangyangan di Bagasan Bodarion. Toktong mali Tuhan mangidu hami tuho. Lopok ko mali Tuhan hatam na badiyay turo hadoh pikiran nami. Asabayan mali Tuhan hatam na badiyay gabi bohal di saluhut perdalanan ningulu nami. Bayan mali Tuhan hatam na badiyay gabi sulu-sulu dinagolap tukot dinaladit. Tuhan de bata aman nami. Siwang sungon ni manang paditan nami ale Tuhan nang pasahaton baritam na uli. Lam tabayan le Tuhan hasihaton na sumurong na siyakoy. Asa boy na sida le Tuhan pararaton baritam tuliat portibyon. Asa marhite baritam ya le Tuhan. Lam martabataba ma halak na porsea masuk tuhur yami. Tuhan de bata aman nami. Suang songon nima ale Tuhan nang akadongan nami. Nasoboy do pedohot pertangyangan di Bagasan Bodarion. Manang na di dia penasida ale Tuhan. Toktong mahu pasahat hami tuho. Asa suruk male Tuhan to dim perbadiami turo hadoh pikiran nasida. Molo na di Bagasan parsahiton nasida le Tuhan. Lehon hamalumon. Margugo male Tuhan obat na pinangan nasida. Tau hamamalum sa luhut aka parsahiton na adong di daging partodyon nasida. Alay molo alani losok ni rohan nasida do le Tuhan. Tutuhi ma roha doh pikiran nasida. Alay molo di Bagasan parkarejua do le Tuhan. Nasoboy tertinggalon nasida. Mangido hami le Tuhan. Ramoti nasida. Pargugoy nasida le Tuhan. Asa boy hami le Tuhan di ari-ari naneng ro. Boy mengikuti pertangyangan. Marhite-hite asi dohot holong nerham. Tuhan de bata aman nami. Marpangidua dope hami Tuhan le Tuhan diaka di pamareta nami. Mulai sian tingkat tertinggi sampai terendah. Kupasahat hami matuhon le Tuhan. Asa homa ale Tuhan na mga leon hasihaton. Hasihaton ni roha daging do pikiran. Na margugoy roha do pikiran na sida le Tuhan. Asa boy na sida ale Tuhan padenggaton sa luhut aka di pamerintahan na dipimpin na sida. Tuhan de bata aman nami. Siwang songon ni manang hami ale Tuhan. Marpangidua kami tuho. Ima dia kaya nakon na pinaluhonmu di hami ganup keluarga lepas keluarga. Tuhan tongon songon na biar hami ale Tuhan alani perkembangan zaman teknologi na masa di sunaingon. Alay na marpos ni roha do hami Tuhan le Tuhan. Allah huboto hami do hodo debata parasi roha parholong roha pardamen na sumurong pargogo na suhatudosan. Sitopa sa luhut nasa ana adong. Di sialannya le Tuhan mangido hami tuho. Suruk mato dim perbadiami turo hado pikirannya nakon nami. Bayan male Tuhan na sida gabi anak na hasea. Mulai sian na magodang sahat rodi na metmet. Nang na metmet sahat rodi na magodang. Ajar-ajari na sida le Tuhan. Tugu-tugu na sida. Unang luas na sida le Tuhan tarsuladit sian dalan na solominorham. Alay tugu-tugu man na sida le Tuhan. Diaka na marsikola lehon hapistaran. Diaka naong dapot karejo lehon benget ni roha. Diaka na sudapotan karejo rupian le Tuhan. Tutuhi roha doa pikiran na sida. Asa diluli na sida man le Tuhan sesuai tu aka na ni lomohon ni roha na sida. Suang songon ni maale Tuhan na niluluan na sida. Pargugoy jala manatap mahwa le Tuhan. Asa menerima mele Tuhan dia kanak kon nami nang mangalamar pekarejuan tu akan dipimpin nasida. Tuhan de bata aman nami. Marpangidua do pehami le Tuhan dia kaya nakon nami. Asa bay manasida le Tuhan gabi anak na hasea di tonga-tonga nami lumobi di tonga-tonga ni harajomi. Tuhan de bata aman nami. Sa tokinay na marpesta mahami le Tuhan ima persta pemberdayaan gotilon di bulan nanang ro. Sa luhut panitia ale Tuhan
hupasahat hami matuho. Asa pargugoy na sida le Tuhan, di saluhut aka ulaw na hobar di huriami. Lehon na le Tuhan dami na sumurong, lehon rohan na tiur di na sida. Unang adong ale Tuhan magngasahon gugo na sida, mangasahon pikiran na sida. Alay marpangiduh kami Tuhan le Tuhan. Todim porbadiami male Tuhan na mangarajai rohado pikiran na sida. Asa buya le Tuhan saluhut ulaw na sida, boy mardala doho dinggan, marhite-hite todim porbadiami. Ale Tuhan di bata aman nami, marpangiduan do pihami le Tuhan di bodarion, dinang peyak hami le Tuhan di podoman nami, toktong mahupasahat hami daging pertodon nami Tuhan le Tuhan, ala takas do di boto le Tuhan, jual mananggale do hami, dang di boto hami manang ahan na masa di napyak hami di podoman nami, alay napos dorohan nami Tuhan le Tuhan, jagai mahami, dongani hami le Tuhan di podoman nami. Asa di bagasan hasihaton nang lasni roha hami le Tuhan. Sahat rodi nadungo hami marsugot pagi dinalaw madalaton hobar tu pargulmiton ni ngulu nami. Tuhan de bataman nami. Sa tokinay nang mardumo sirang mahami le Tuhan rap dohot dongan nami na mengikuti pertangyangan di bagasan bodarion. Alay molo asi dohot holong neroham naso jadi sirang sian hami. Todim perbediami ma ale Tuhan nama dongani hami mulai bodarion marsugot sahat rodi saliling nililingna. Ale Tuhan di bataan nama nami marpangidua do pihami ale Tuhan sungojol mana mangulu hami ale Tuhan dang tarbain hami naso marsala dang tarbain hami naso mardosa jala mangulahon ang kahajahaton di salanya le Tuhan mangidu hami tuho jumolo masay sa dosa namin nagudangi asa tama mahami le Tuhan majalo sa luhut aka pasu-pasu nanaing si pasahatom mo do petu hami mga sahon gornya namu Tuhan Yesus Kristus marpangiduan hami tuho amen. Maridehita sian buku ede 710 onom los di soma tapapungu peliata.
Partangnya koma peliata ale de bata ama nami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut silehol lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat hami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajon mu di tonga-tongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite hite todim asalam hutada hami godang ni selehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen rak madok mahita di tangiang alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo say roma harajaomu say saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangoluan siapari sesa madusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan lamar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahamisian pangago ai hodona puna harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon sadiling ni delengna asi ni rohan itu hatta Yesus Kristus dohot holong ni rohan ni debata ama dohot parsauran itu di porbadiama nama masu-masu hamu saluhutna Kami saluhuna na martugas di acara pertanyaan di Bagasan Bornginon pasahaton selama borngin madihita saluhuna tuhat tama nama masu-masu hamuna kamanami nanami manang di dia pe maringanan di Bagasan Bornginon. Shalom, horas, Tuhan Yesus memberkati.